mga bossing, it's me again, si Loken Jane Frias. Magbabalik na naman, another vlog, another mini vlog naman tayo today. Today nga, yung Koreanong manglit ko ay nag-crave na naman sa ulam na talong, tapos mangga, tas kamatis dyan. At nengneng yo, yung Koreano kong maangli dyan, bago niya gawin yung kini-crave niya, syempre kumain muna siya dyan ng snack ko, yung sakto lang naman. Parang yung pag-aaro niya sa kanyang inaro ay sakto lang, ay joke lang, alam mo, uman. At diay, siyempre, angala la dia lanti, mankalkal ed ref da, ninengneng to no anto may naala ton nailuto. At siyempre, nitan so nala to, walay alamang, insan amay kien kera-kera, kera-kera nen kalabian, ya kien, ya nilagang baboy, atan la, atan la sisiraen to. Alaen to la tay kien kamatis ya sakto labat, aliwan over, kasi agto gabay so over, amay sakto labat ya luto. Atan so inala to, insan inala to la may talong, nitan, balbaleg, di ba? Aliwa la lamet tay nuno mo, ah, baan ni namo, Jane. At diyan nga, mga bossing ko, inluto to la ditad silin, ta anggapoy kien da, anggapoy kiw da, aliwan uso diman dia. Insan dia, mga bossing ko, ipapetang ko la may kien kardero ditan, kardero, kasirurak, anto laman, basta aman laman, ta ipapetang to may kien karakalabian ya na nilagang baboy. And siyempre, ditan, pinapetang ko met la may kasirura. Insan diyan, pinawilan ko la met yay talong ya ikakalo ko diad silin mi, ta anggapoy kien, anggapoy kiw dia, aliwan uso dia. Insan diyan, nita la, naimas da ita, nengneng yoy papangan to ngayong gabi. Ngayong gabi, Tagalog, in Pangasinan ka, boy. Bat ni namo din, ayusin mo. At siyempre, diyan nga, kumuha na rin siya ng, ano, ng kanyang kanin. At siyempre, kinuha niya na nga rin yung pinainit niya diyan kasi siya ay nauurasan na. Kasi paano ba naman, laging uras tong Koreanong maangli na to, lagi siyang gutom. At siyempre diyan, mga bossing ko, nakita niyo naman yung ulam natin for today's video. Nengneng yo, naimas talaga, di ba? Anto eh, manilol ka lad satan ya lagay mo. Diyan, may Koreano ya maanglit, nitan la, inkiwar-kiwar to la, inmekos-mekos to met lad satan, pian naimas talaga, pian balbali so panangan to. Kasi madalang so kien eh, panangan to onya ya masamsami ya kien eh, masamsami. Basta masamsami kasi dia probinsya, di ba? Maya-maya mangga ditan, maya-maya kamatis. Dia kasi, mga bossing ko, mabli diay saliwan dia. Ginto kasi sila dito kung magbenta. Saliwan san dia ay. Inaya, mangan tayo, agagi, atateng ko. Bari, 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 bari. Saliwan. Nambari-bari ni si Koreanong ya maangli, ta pano naani, nabaltikan da, panoy. Ta buabo la buaboy singot to dia, nenengneng yo. Agay la itataba to, anto, anggapo lay diet tod saya. Mandiet ka met ngano sakey agew, Koreanong maangli, aliwan mangan ka la mangan, porke anggapoy kien mo, mangan ka la mangan. Charis, aliwan mangan la mangan, siyempre, anggapoy nununoten kon problema. Siyempre, kailangan mangan tayo, pian mambilay tayo, adugdugoy, di ba? Oy, adugdugoy. Siyempre, mga bossing ko, tara, kumain kayo. Huwag niyong isipin yung problema niyo kasi kung may problema kayo, problema niyo na yan. Di ko na problema, charis, aliwan man. Saya ay, napapaet may Koreano ya maangli, iminom la lamet ya Coke, anto ey? Coke la lamet, siyempre, ayan yung pinakamasarap na partner, Coke. Coke kasalo! Siyempre, yung kasalo, dapat laging mo siyang kasalo kahit saan, charis, aliwan man. Napapaet talaga si Koreanong maangli. Agi, bali-bali talaga ipan-inom to, insan, nengneng yo, ibuabo to lan ibuabo talaga ditan.